Oke, selamat pagi teman-teman semua. Balik lagi dengan Boniro Channel ya. Hari ini kita akan mencoba untuk menghilangkan suara kayak terseret kursi ketika setengah kopling ketika pedal kopling diinjek setengah ya. Jadi gini teman-teman, mobilku ini kemarin habis dipakai mudik, lumayan berapa ya, hampir 500 km. Nah, pas pulang ke rumah itu kendalanya itu dimasukin ke garasi, pedal setengah kopling itu pas dilepas tuh bunyi ya, jadi kayak suara kursi yang ditarik gitu. Bunyinya seperti itu. Jadi kita coba untuk mulai servis ya, trik. Ini trik mudah sekali teman-teman. Nah, kita lihat ini di sini ruang mesin mobil Datsun ya. Jadi teman-teman, mobil saya itu Datsun Go ya. Nah, di sini kita lihat di sini di filter ini nih, di saringan filter ini nanti kita copot nih teman-teman. Kita copot. Nah, habis kita copot nanti di bawah itu ada baut ya, ada baut. Nah, kalau ini di daerah sini ya bautnya ya, agak gelap ya kelihatannya nih saya. Nah, baut ini nanti kita copot karena ini nanti kita akan bersihkan ya, kita semprot di dalam bautnya itu teman-teman ya. Itu ya posisi kampas sama pas kopling ya, mungkin kemungkinan ini kotor ya teman-teman ya, karena dipakai macet-macetan ya, sering injak pedal kopling, kemungkinan kotor ya. Nanti kita akan bersihkan ya. Udah, oke teman-teman ya, kita mulai copot ya ini ya, itu filternya ya. Ini kita lagi buka filter ya. Kita buka dulu teman-teman, biar nanti baut yang akan kita copot itu bisa kelihatan ya. Taruh dulu ya. Nah, jadi teman-teman, nanti kita akan buka ya baut yang ini ya teman-teman. Nah, gitu ya. Jadi kita buka itu pakai kunci 10T atau kunci pas 10 ya. Ya. Nah, oke, lanjut teman-teman ya. Ini saya di sini peralatan kunci-kunci sama ada yang dipakai ya. Ini ada kunci pas 10, T10, terus yang itu ada ini ya teman-teman ya, ini buat jadi kalau kita ketika spray di bawah kita tadahin pakai itu, sehingga kemana-mana itunya sisa-sisa buangan spraynya ya. Kemudian terus saya pakai ini nih,
Ini dari STP ya, brick and fat cleaner ya, atau apa aja lah jenisnya yang gunanya untuk membersihkan area dalam ya. Tentunya bukan semacam oli ya, kalau umpamanya kayak WD gitu ya, itu kan ada bekas kayak minyak gitu ya, itu nggak disarankan ya. Jadi kalau pakai seperti itu tak dikhawatirkan nanti slip ya pada koplingnya. Jadi kalau saya pakai ini nih teman-teman ya, ini saya bukan apa namanya, bukan iklan ya, saya pakai ini nih STP Brick and Fat Cleaner ya. Kita bisa cari produk lain juga nggak apa-apa ya. Udah, oke, kita mulai buka ya baut yang ada di bawah ini ya. Nah, kita gunakan kunci 10T ya. Kita masukin ke sini ya, kita putar ya. Habis itu kita tarik pakai tangan ya. Ini udah saya tariknya nih, udah saya buka ya. Nah, baut ini ya. Terus kemudian teman-teman, jadi wadah yang ini kita masukkan ke dalam ya. Bawah nanti ada lubang kecil, taruh di bawahnya. Nah, dari posisinya dari sini nih, lubang kecilnya nih. Nah, dari situ ya. Nah, kita lihat ini. Nah, dari situ ya, ada lubang kecil. Nanti buangan spraynya nanti jatuhnya ke situ ya teman-teman ya. Jadi nanti kita siapin wadahnya di situ ya, itu ya. Oke, kita mulai langsung spray ya, bersihkan ya dalam ruang apa namanya, rumah kopling ya. Lihat tadi lubangnya di mana tuh, lubangnya di posisi tadi ya. Nah, itu ya kelihatan ya, itu lubangnya. Nanti kita masukin spray ini ya. Ya, ini emang agak susah nih, kecil masalahnya. Nah, ini udah dimasukin ya lubang yang tadi. Nah, tinggal semprot aja ya teman-teman ya. Nah, kayak gini ya. Satu botol ya teman-teman, dihabisin. Nah, kita lihat di bawah ya, tadi kita kasih wadah itu. Ini teman-teman tuh kelihatan kotor banget ya. Tuh. Ya. Oh, seperti ini ya, kotor banget ya. Di sini dibersihin sampai bersih. Ya. Oke, kita semprotin lagi. Itu ya, dimasukin ke
semprotin. Terus disemprotin lagi. Nah, di sini teman-teman tuh ya, di lubang yang itu netes ke bawah ya, kotoran-kotoran ini ya. Jadi tadi saya udah semprotin, udah habis 1 botol. Tadi udah juga dibuang ini bagian dari wadahnya. Jadi kayak gini teman-teman tuh, kotor banget ini. Ini ampas apa namanya, kotoran-kotoran. Sampai bersih teman-teman ya. Kalau rumahnya botol masih kurang ya, botol ya protein. Oke ya. Nah teman-teman, jadi udah dispray, udah dibersihkan. Sekarang kita pasang lagi ya, spoutnya dipasang lagi, filternya dipasang lagi. Udah gitu aja teman-teman ya. Selamat mencoba.